Meeting tongmani o meeting go kita discuss kelaye kita misa thumnai bono naitoi tai kita sep chubana ni bage jeng khaleka oro sini TWF Agotla Town Committee tai Central Committee ni jeng korokja kurukju tongo abo je mansak jeng bono subakha tai chubamani boroko gya bini bage jeng janjani mani matai no suri lainai tai kulum lainai sini takut semono dotino saksori kang khai jung tunoi tai nangmani biti bo masa thun tunoi tai ang jotto nai tongnai rangchak ni tiprasa takute bukuk chong non tribal jotto no nang kobok nai sini takut semono subjaya bo kalai kena bin nukung non jotto siwo bono sengje janjani mantoi subana ne bagibo already agibo QR code do bijak tonggo sung TWF undibo kobok nai bo dotino nongni jotoni chubachu jotoni sui mungbai jotoni matai kulo mungbai bo dotina hambui teiwesa bini kormo jibono bini samungo bo samung kahangka kaimanan bagu jung jotto bini bagu sui layan tai chuba layan hambai asukno jung tini bin nogo phai jung bono nai thaiga galai ke jung khatong thogo jung bumarok hamesano jung bini logiwo tongo tai sudu bini logia jekono hamya jung khobar man khangka je mantoi ke jung thangwi chubalayo jung je mansak thangwi naile jaw abon bagai jotto bukuk jongna bo belai hambai tai ang obono kobok nai je nuk nai ro norok jotto nang sini takuk sumono chubana bagai ang jotto nang kobok jaw hambai